Azul, azul, azul. Aql-i Télé Kabyle i tikkelt nniḍen, donc voilà. Ass-akini ur d-yettili ara le direct, meɛna fekreɣ quand même, nniɣ-as ad d-nawi akka yiwet, ad d-nawi un point de situation kan ɣef terbaɛt n la JSK surtout. Tamezwarut, la Ligue de football professionnel i d-yessufɣen yiwen wulɣu, anda i d-tḥedded i weqt ara d-ilint temliliyin yettwawexxren, ladɣa tid n la JSK. Tamezwarut, akken teẓram, d tin contre l'USMA, ara d-yilin donc ass n lǧemɛa-yakini, 5 mayu, ɣef 6 tmeddit, ɣef 6 tmeddit. Donc, tura ad txedmem leḥder-nwen, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem timlilit-agi d tamezwarut ara yesselḥu Mass Bouzidi. Donc voilà. Ddiɣ-d i tinna-agi, Télé Kabyle akini, yeqwa ubeḥri, yeqwa ubeḥri, ur rriɣ ara ddehn-iw, alors que nekkini ttagadeɣ abeḥri. Ay, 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 ay. Ah, iseṭṭer Rebbi u xlaṣ. Donc, umbeɛd ad d-tili temlilit n la JSK ad terzu ar Xencla, anda ara turar nettat akked Xencla, donc d timlilit n wass wis 19 yettwawexxren. Di taggara ad d-tili temlilit yettwawexxren diɣen, neɣ match retard, akked terbaɛt n Lbeyyeḍ ara d-yerzun ar dakini ɣer wennar umenzu n novembre. Donc voilà le programme. En attendant, timlilit akked Lmuludya n Wehran, wass wis 23 tilɣuɣa. Mazal ur d-nnan ara exactement anwa ass, yezmer lḥal ad d-yili ass n 16 neɣ 17 neɣ 18 mayu yakini. Donc voilà d acu kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ma yella kra n wejdid, bien sûr, ad d-nawi fell-as, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ma d tura aql-i ttkemmileɣ abrid, d abrid-iw ɣer Medduḥa, xas yeɛni yeqwa ubeḥri, sɛiɣ cwiya le vertige, mais maɛlic, voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad awen-id-sɛeddiɣ annar n 1er novembre, imahat s turar akkagi tettheggi la JSK deg-s. Ad nẓer, ad nexẓer. Aql-aɣ di la station unnar umenzu n novembre, rrif unnar umenzu n novembre, nettkemmil, ad kemmleɣ akka alamma d Medduḥa. Attan ad teqleɛ, attan ad teqleɛ, attan ad teqleɛ. Voilà, ad ddum yid-neɣ, ad twalim amek i tleḥḥu. Awi-d-sekneɣ annar umenzu n novembre, ma yella walaɣ qeddcen dinna, ad awen-t-id-sɛeddiɣ. Normalement, atnad ttheggin deg-s. Ttheggin, ur ẓriɣ ma d nutni neɣ xaṭi, ad awen-t-id-sɛeddiɣ, ad d-twalim. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma d nutni, ma d tarbaɛt n JSK neɣ xaṭi. Ur ttbin ara mliḥ syakini. Donc, ad nwali akkagi. Ha-ten-ad, apparemment, d tarbaɛt n JSK. Ttheggin deg unnar umenzu n novembre. I d-yettbinen akkagi, akka tettwalim. Voilà, j'espère ikapti-d, xaṭer ur sɛiɣ ara ayen atni, l'auto reverse-nni. L'essentiel atan unnar umenzu n novembre. Dagi ara turar la JSK d l'USMA ass n 5 mayu yakini ɣef, donc, deg yiḍ, enfin, deg yiḍ akka lweqt akini, ɣef tameddit n wass, ɣef 6 tmeddit. Ma tebɣam ad d-terzum, d timlilit tamezwarut ara yesselḥu Mass Yusef Bouzidi akked Lasset Mohamed, akken teẓram mi d-wwin. Ayen teɛǧeb kan, ur d-yelli wawal ɣef Miloud Ḥemdi, ama di les réseaux, ama di la presse, ur walaɣ ara même pas isem-is, c'est leɛǧayeb. Deg même une compétition wulfeɣ tabaɛeɣ-t, ass-akini ur d-wwin awal fell-as. Milud Ḥemdi, ur neẓra ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma fran yid-s à l'amiable neɣ xaṭi. Voilà, neḍmeɛ akka yiwen wass yumayen ad d-ibin kullec. Voilà, qrib ad naweḍ ar Medduḥa, ha-tt-an la station n Medduḥa. Voilà, akka tettwalim. Nteddu ad nṣubb ar dihina. Umbeɛd, ha-tt-an Medduḥa, lǧiha-yakini. Malheureusement, les vitres mesxent ciṭuḥ. Donc, c'est difficile de capter. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.